Peagi saavad Viljandi tennisemängijad võimaluse oma lemmikalaga lausa aastaringselt tegeleda. Kesklinna rajatav kaasaegne tennisehall on tänaseks juba katusel ning esimesed reketilöögid saavad seal kõlama septembri lõpus. Et sellega me tagame siis põhimõtteliselt aastaringse tennisearastuse ja mängimise Viljandis, mis peaks kindlasti meeldima kõikidele tennisesõpradele Viljandimaal ja loomulikult arendama siis Viljandi tenniseelu ja võib-olla siit on sündimas uusi tiptasemel mängijaid nii Eestisse kui ka võib-olla mujale maailmasse. Ruumikus ja hubasus on märksõnad, millega asjaosalised ise valmivad spordihoonet iseloomustavad. Tavapärasele kipsi ja klaasi mõistuse abielule pakub Viljandi vana spordihoone tagune tennisehall, aga igati värskendavat vaheldust. Oleme selle tennisehalli ehitanud siis puitvermidele, mille siis valmistas meile põlvafirma Peetri Puit ja ka paigaldas selle. See peaks jääma väga ubane. Sellist analoogset puitverme on küll kasutatud Eestis paljudes kaubanduskeskustes ja ka spordirajatites, kuid minu teada mitte üheski tennise samalaadses hallis. Tennise halli kvaliteedi määrab paljuski ka väljakute kattematerjal. Veel uurist vaip, mis valmiva halli põrandaid katma hakkab, oleks veel mõne aasta eest oma kõrge hinnatõttu eelarve piiridest väljapoole jäänud. Kuna veluur on jalale sõbralikum ja laste tennisele, on ta suuke, kuidas öelda, mugavam, kus saab teha kõik muid harjutusi lisaks tennisemängule, nii harjutada füüsilist vormi ja ta on suuke jätab ubasema mulje. Uues tennisehallis peaksid end senisest paremini tundma ka pealtvaatajad, kes kõrgemale tasapinnale ehitatud tribüünidelt mänge saavad jälgida. Samuti ei ole unustatud ka Eesti spordi tegeliku alustala tugitooli sportlast. Mida me oleme siis püüritanud jälgida, et oleks võimalik teha sellest hallist teleülekandeid, ehk kaamerad on võimalik paigutada väljaku taha seina, et oleks siis võimalik jälgida palli lennu trajektoori, mitte külje pealt ja sellega peaks olema siis saavutatud ka hea ülekande võimalus Viljandi tennihallist. Üle 7 miljoni krooni maksva tennisehalli ehitamist rahastasid nii Nordea Pank kui osaühing Viljandi tennisehall. Tehtud investeering pakub kaasaegseid sportimisvõimalusi ka väljaspool linnapiire elavatele tennisesõpradele ning loob võimalused ka suurvõistluste korraldamiseks. Me teame, et ei ole Tõrvas, Valgas, Mustlas, Võhmas, Suure Jaanis, kus on meil väga palju mängijad, käib mängimas nii noor tennisiste, ütleme siis sportliku võistlustenisiste Suure Jaanist. Et tänaseks on siis neil väga hea võimalus käia Viljandis harrastamas aastaringselt siis tiptennist. Ajal, mil ehitusmehed Viljandi kesklinnas peagi valmiva tennisehallikalla laskeldasid, toimusid aga all järve ääres pingelised võistlused. Juba teist aastat Viljandis peetud noorte tennisistide euroturniir tõi linnakesse võistlejaid Baltikumist, Soomest, Bulgaariast, Venemaalt ja Norrast. Kui eelmisel aastal said ka Eesti võistlejad Armand Levandi ja Kadilis Saar turniirimängudes kaasa rääkida, siis tänavu jäi võõrustajatele parimaks tulemuseks Taavi Annuse koht finaalis. Turniiri võitjaks tuli poiste arvestuses leedukas Laurinas Antroopikas ja tüdrukutest võitles välja esikoha tema kaasmaalane Agne Tsepeliite. Viljandi tenniseklubi Fellin peatreeneri hinnangul jäi eelmisel aastal võistelnute tase tänavu ületamata. Võib-olla tase on isegi grammi võrra madalam see aasta, kui ta oli eelmine aasta. Eelmine aasta oli paar päris head poissi siin. Et see aasta on ütleme ühtlasem, et siin on neid võiduvõimalusi on nagu mitmetel, kui eelmine aasta oli nagu suht teada, kes siin võiks nagu kõrgemale jõuda. See on pigem niimoodi, et milline aasta kõik nagu satub, et ega sellest järjepidevat tead või alba nagu ei ole, et on selline, näiteks satub mingi 1-2 aastanumbrit, kus on meil näiteks 7-8 kuti, kes võivad Euroopa tasemel justi mängida, et ja samas võib tekida 1-2 aastat sellist auku, kus meil ei olegi ühtegi sellist. Millise panuse annab Eesti tennisele aga ametlikult 20. oktoobril valmiv Viljandi tennisehall, sellest räägime lähemalt juba aasta pärast.